Camel boy. Camel boy number 2. One, two, three. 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 Yes, sir. One, two, three. Yes, yes. Ituan. Media. Media. Kwe camera. Come on, come on. Come on. Happy Father's Day. Juon, ruo, jilu. Ekwe, eñin tebōḷ eo an eṃṃaan ro ilo Iḷo in, Kūrā clan, iturin cake eo an eṃṃaan jān kōrā rein. Ikōn rein kōn ruo mango rej jino ḷọk. Im eṃṃaan ro jeran. Anal, weo, jijet, Jetton, Carter, ennọ ṃōñā in kijin kōrā rein. Al, wōj ñan. Leḷọk iien ñan plate eo bwe en plate. Koṃṃool jibboñ. Koṃṃool kōrā ro. ñan barangay in tata, Jingōb. Eñin ej aolepen program an eṃṃaan ilo eklejia in. Raar jab kōṇaan pād wōt, raar bar kōpooj ruo envelope, ruo. Eṃṃan. Ej ba, Happy Father's Day to Reverend Brian Dikrum, jān eṃṃaan rein. Anij en kōjeraaṃṃan eok kōn aolepen naan in rōjañ ko aṃ ñan kōm eṃṃaan. Meñe elōñ ḷañ im ṃōttan ko, ak kōmij dibukwi kōnke jenoin naan kein amiro ñan kōm. Ñe ear jab koṃiro, rainin kōm ban kar jutak im kōnono ṇe jān ri kōnono. Bōtab Happy Father's Day im jeraaṃṃan ñan kwe. God bless you. Happy Father's Day to Pastor Glenn Kōtbo. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok im jañin kōn an. God bless you and happy Father's Day, and we love you too as well. Meñe ejjeḷọk oktak in naan kein, en kar jab naan ko amiro, ñe ejako rikaki kwō pād, kwōj kaamin kōm jidik ñan iien. Ñe en kar jab naan kein, ejjeḷọk oktak. Kōmin kar, kōm jeḷā ta koṃwin wōjake ilo mour in Jetōb. Ak ñe en kar jab, kōm okjak. Kōm ñe kōm pād ia. Ak kōn naan kein, kōm kajoor. Hallelujah. Ekwe, kōn naan kein rej itok, jeraaṃṃan an aolep, enaaj jen department an eṃṃaan, ilo etan president eo, deacon rein, eṃṃaan rein, koṃro kanooj in lukkuun eṃṃool. Jeraaṃṃan, Anij en kōjeraaṃṃan. Ekwe, ñe enaaj bōjrak program, ij deḷọñ ñan bōjrak ro nejid. Aer rej New Year ke. Āliktata jen deḷọñ jier eo. Ak ñe jej aini tok, ekwe jen deḷọñ jier eo. Ekwe jen deḷọñ jier eo. Jen deḷọñ kabbokbok ñan department an jier. Ekwe, eṃṃan, koṃṃool tikōn. Ekwe, bōk iien in ilo etan ritōl rein aṃ, bwe ren jepāpāke ilo department an jier, koba ritōl rein im kōmmejeje aolep. Ṃokta kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eṃṃan jej meḷeḷe ke eaorōk ñan ḷōḷḷap rein jemedwōj ilo department eo ak joḷọk bōd eklejia in. Im ejjeḷọk naan eḷap, naan ko aṃ āliktata enaaj itok ilo jeṃḷọkin program in aṃ, ak eṃṃaan ro, koṃeañ jeraaṃṃan bwe koṃeañ wawa ilo iien in juon iien aṃ, āinwōt jemeḷeḷe kake. Im ḷapḷọk ad kaṃṃoolol Anij Jemān ilañ kōn jouj in an emaroñ bar kōkobaik kōj. Jekōṇaan kaṃṃoolol e bwe ñe ear jab e, eban ṃaat kōj an letok kōto in jata in bwe jen mour. Ekwe, aolep jier, kōjeañ in jutak ijo. Kobaḷọk peḷḷọk ro rekōj kobatok ilo department an jier, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer ilo aer jutak ilo men im kōmij kotak er ilo jar aolep iien bwe ren bar juon ṃōttan eo ilo jerbal in an, jeḷā ke eñin ej kōṇaan an jiṃor. Ekwe, jier, kōjeañ in jeḷā ñan rikaki rein jiṃor kab eṃṃaan rein. Āinwōt aō ba, aolepen naan kein renaaj itok ilo program kein aṃ. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan department in an jier. Ekwe, bōlen elōñ kabbokbok ñan Jake kab Anij in ad. Kabbokbok, kabbokbok. Ak kōmij kiiō itok ñan part-time eo ñan tata, kobaḷọk ippān department ko iṃaan. Peḷḷọk ijin kōjwōj. Koṃṃool tata. Leḷọk kabbokbok. Iọkwe in jota ñan aolep. Ewōr jar ej pād wōt ilowaan lọkdikdik ilo awa in. Kaṃṃoolol Irooj. Jej reitok ilowaan aolep mejān ettōñdikdik. Tōmak kōnke eḷap an Anij eṃṃan. Amen, amen. Kōn an Anij eṃṃan emaroñ in dāpij ad wōj mour bwe jouj im tōpar. Juon raan eo im eṃōj an kar kōjenolọke ilo kalenda eo an. Im ij kaṃṃoolol e kōn aolep an bōk im karōk. Kobaḷọk ippān ro iṃaan ilo aer kile ri-tōl rein ad ilo eklejia, rikaki rein jemed, kobaḷọk rein karijeraer. Im tikōn eo, tikōn ro ṃōttad im ro karijeraer. Rūtto rein ad kajjojo im kōjwōj. Department in an CA ekar jab kōṇaan bar pād wōt, kobaḷọk im imminene ko ad ippān department ko rūttoḷọk jān kōm. Im ear kōṇaan barāinwōt kōṃṃan jidik presentation ālikin program in al eo aṃ. Im inaaj wōnṃaanḷọk im kajjitōk ñe music emaroñ pād ijo ilo kautiej, Jimmy. Maroñ itok im bar open ijo. Im ñe kōm kūr etaṃ, rikaki ro ilo kautiej ñan aṃ present e men in letok kein. Im envelope in kein kajuon ej ba, Happy Father's Day ñan Reverend Ryan, Reverend Ryan T. in CF Department. Jeraaṃṃan im Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan eok. Im barāinwōt ippān envelope in kobaḷọk, envelope in kein karuo ej ba Happy Father's Day im jeraaṃṃan ñan Pastor Loke Paul jān CF Department. Anij en barāinwōt lukkuun kōjeraaṃṃan eok. Ilo etan tikōn im kōrā in tikōn rein jinen ñan jemān CA, kobaḷọk president im acting officer in juon ṃōttan, im CA rein nejimi, kab ajri rein ṃōttan im rej bar kobaḷọk. Ilo an pād in, ilo an kar itok kōn būruon kōṇaan leḷọk, jeban juon aō jerbal in bwe en bar wōnṃaanḷọk ko. Ej etal wōt ippān jerbal ko an rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ in kabbokbok im eñin ej jeṃḷọkin program an department. Koṃ kanooj in eṃṃan. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe, jen letok kiiō ñan department an ajri rein nejid kab jibwid im relukkuun itōn būruōm aorōk. Jemaroñ ke leḷọk bar tōḷḷọk an iien kabbokbok. Kabbokbok. Good news, come inside, good news. Good news, come inside. Arro itok, arro. Arro, arro. Tarrin alwōj ko an ajri rein. Eñin rein ej action rein. Kain ko rej action jota. Kain ko rej jab action bōk. 24 more. When Noah went to build an ark, I bet he used a hammer. I bet he used a hammer, so let's all use a hammer and hammer fast and hammer slow and hammer high and hammer low. When Noah went to build an ark, I bet he used a wrench. I bet he used a wrench, so let's all use a wrench and wrench it fast and wrench it slow and wrench it high and wrench it low. He's using tools to build the ark. He's trusting God, doing his part. He works all day and stops at dark to build a boat called Noah's Ark. What other tools do you think Noah used? I bet he used a saw. When Noah went to build an ark, I bet he used a saw. I bet he used a saw, so let's all use a saw and saw it fast and saw it slow and saw it high and saw it low. He's using tools to build the ark. He's trusting God, doing his part. He works all day and stops at dark to build a boat called Noah's Ark. Whoa, I wonder what Jordan would use if he were going to build an ark. Oh, I know! If Jordan tried to build an ark, I bet he'd ride a skateboard. I bet he'd ride a skateboard, so let's all ride a skateboard and skate real fast and skate real slow. Now skate real high. Now skate real low. Yeah, a skateboard. I wonder what Vinny would use if he tried to build an ark. If Vinny tried to build an ark, I bet he'd eat a sandwich. I bet he'd eat a sandwich, so let's all eat a sandwich and eat it fast and eat it slow and eat it high and eat it low. Whoa, Jordan, I don't think a sandwich or a skateboard would help build an ark. No, Vinny, it's a good thing God called Noah to build the ark. Yeah, and he called us to sing about it. Let's sing about Noah. He's using tools to build the ark. He's trusting God, doing his part. He works all day and stops at dark to build a boat called Noah's Ark. He's using tools to build the ark. He's trusting God, doing his part. He works all day and stops at dark to build a boat called Noah's Ark. Gotta hurry up before the rain starts. Let's build a boat called Noah's Ark. Testing. Koṃṃool tata, aolep kōtnuuj. Kōmij itok ñan tata men, ṃokta jān aolep tata. Kōmij leḷọk ñan men ñan ri-kaki rein jemed. Ewōr bar leḷọk ñan kabbokbok. Kabbokbok, aolep kabbokbok. Ebar ke bar kōḷmānḷọk aer kabbokbok ñan ajri rein nejid. Hey, hey, where's mommy's iPad? Huh? Where's mommy's iPad? Where's mommy's iPad? Connection? You have connection? Huh? Okay. Ilo ānbwinḷọk eṃṃaan tata. Roñjake, jojak, jojak. Kwōjeḷā ta eo kōṃṃane. Ilo ānbwinḷọk eṃṃaan tata ej ba Happy Father's Day to Reverend Dave Burum, from Kōtnuuj Department. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Nuuj eok. Kabbokbok, kabbokbok. Nuuj eok, jojak. Ekwe, kōtnuuj rein raar bar pojak ñan āinwōt tikōn in jemān department in, rein rej lale, tikōn Emeja, Brian Junior. Yep. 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 Koṃṃool Deacon, MC. Inaaj bōk ḷōṃaan kōnono in aṃro. Im ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij jabdewōt iien. Kōn council eo, āinwōt ro rej kajjioñ kōmwōj rikaki ñan jikin, jikin jerbal kein. Kile aolepen deacon rein, baaṃle kein aer. Kile board eo, im kile rein rej rūtto ñan kōjwōj, ḷōḷḷap rein, ḷōḷḷap eo jako, im rein rej rūtto iiō kein aer. Im kile aolepen wōj leadership ro an aolep department kein. Im kile koṃwōj aolep. Jeḷā juon men eo me ekanooj in pen ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Ak jej kaṃṃoolol bwe kōmij lo būruon iọkwe eo ami ñan Anij. Jeḷā ke ñe in kar jab pād ilo jerbal in, in kar āinwōt koṃ. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ear maroñ bōk nōktak eo jān juon jikin eo me ilo kōḷmānḷọkjeṇ ejjeḷọk bōnbōn in. Im ejjeḷọk bōnbōn in ilo bōtōktōk im kanniōk ilo laḷ ko aṃ, nukun ko aṃ, im barāinwōt ilo baaṃle. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in kile eō ilo juon wāween eo me armej remaroñ jab kōḷmānḷọkjeṇ kake, ak armej remaroñ jab jeḷā. Ak jejeḷā ke Anij eo me ej kile kōj, eo me ej kāālōt kōj, eo me ej maroñ in kōjeraaṃṃan kōj, im maroñ in kōjeraaṃṃan eō ilo aolep wāween mour. Ejjab ilo eklejia wōt, ak barāinwōt ilo mour ibwiljin armej otemjej. Men eo imaroñ kalimjeke kōn an maroñ in lale eō, kōjparok eō, tōl eō, im kōjeraaṃṃan eō. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolepen department kein jān dik ñan rūtto. Āinwōt an ej jeḷā ke lukkuun dik iien kein, kadu awa kein, ikōṇaan bwe rikaki juon en maroñ bar bōk kuṇaan ilo an jiroñ kōjwōj jiṃor ri eklejia kōn aolepen men kein. Men kein ejjab men ko me ebōk maroñ. Jaar jab kōllaadikdik wōt im tōprak, ak ear bōk men kadu bwe en maroñ in ilo kalimjeke aiboojoj iien kein. Ak jejeḷā ke im eḷaptata ilo aō jeḷā, ilo aō riiti naan in Anij, eḷap aō kaṃṃoolole kōnke eo emaroñ in jiroñ koṃ, emaroñ in katakin koṃ, emaroñ in tōl koṃ, emaroñ in kōjeraaṃṃan koṃ. Aolepen men kein koṃij bar reddik ilo ami kar joḷọk maroñ. Ak elukkuun ḷap im eḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami lale ri jerbal ro an. Kōnke ñe koṃ ban lale ri jerbal ro an, enaaj waḷọk aiboojoj an ñan kōm. Kōnke an kalliṃur eṃool etiljek. Ear ba ñan armej rein, ñe reban nōbar eō, inaaj ukōt dekā kein bwe ren nōbar eō. Inaaj ukōt men otemjej bwe ren kōjeraaṃṃan. Naan in jiroñ kein, im eḷap aō lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kake im lukkuun būroṃōj im lañlōñ kōnke en kar jab āindein ñan mour in aō, kōnke ña ij juon ḷadik ettata ilo baaṃle. Ejako ro jei im jatū, eṃōj aer etal ilo juon kūr aorōk an Anij, ḷak pād ña. Im ij jab jeḷā ta in waḷọk. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ in waḷọk aiboojoj in an ñan mour in aō. Kaṃṃoolol rikaki Jemake kōn juon katak eṃṃan kōn juon family. Inaaj bōktok jidik. aō maroñ kar pād jikin ilo an ejjeḷọk nukū. Im roñjake katak ko rainin im eṃool. Iar jab reidiñeañ, reirōkeañ im uwañ. Iar reilōñḷọk wōt im jar im ba, Irooj, ñe eñin kōṇaan eo aṃ, kwōn kwaḷọk aiboojoj in aṃ ñan laḷ kein reḷḷap, ijaje eañ im raṇ, im kwōn tōl er. Ñan rainin ij jañin lo an Anij likjab. Aolepen jar kein aō jān iien ñan iien ej tōprak. Jān ke ḷadik eo nejū ear juon an iiō ḷotak Kōjro, ḷotak Daniel, Anij ej jañin likjab. Ear tōl eō ilo juon wāween eo me imaroñ jokane ilo an ejjeḷọk jāān, ilo an ejjeḷọk maroñ. Iar jab kajjitōk jabdewōt jān armej. Ak iar reilōñḷọk wōt ñan e, āinwōt juon jemān baaṃle. Ij ba kaṃṃoolol katak ko rainin, eṃool, elukkuun kakūrṃool kōjeañ eṃṃaan. Ekwe, ejabwe naan ñan kaṃṃoolol bwe elukkuun mālij ilo ālikin raelepen rainin ñan kiiō jota im jān jokwe maroñ ilo ami kōṃṃani men kein im letok men aorōk kein ami ñan eō kōn maroñ kein ami. Ekwe, ejjeḷọk juon naan bar eḷap, ak ilo etan rainin, Elbo, Kōjro im Daniel, kōm kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol im ejjeḷọk bar naan eḷapḷọk, ak ijeḷā ke ijo Anij enaaj kōṃṃane ñan koṃ, ekwe, koṃij aikuj in meḷeḷe kōn aiboojoj in, kōn tiljek kein ami. Ejjeḷọk bar juon naan eḷapḷọk, ikōṇaan lewōj wōt Happy Father's Day ñan aolep eṃṃaan. Im koṃwin kanooj in eṃṃool kōrā ro jined wōj ilo eklejia in. Eḷap ami eṃṃool im aloha. Eṃṃan, elōñ naan bwe rikaki in iaan lukkuun bōktok kaṃṃoolol ko ñan department ko, eklejia kab aolep ro raar bōk kuṇaer ilo rainin. Im kobaḷọk wōt ippān rikaki eo kab eṃṃaan rein me eaorōk rainin ñan kōm wōj. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol department eo an kōrā. Juon host ekanooj in eṃṃan. Kōjeañ kabbokbok im kōrā rein. Ṃōñā ko rennọ kab tebōḷ eṃṃan eo kab aolepen men ko rainin. Ejjab kein me raiboojoj kab wōt tala ko mekarta ej wōr ruo round ak kōmeañ meḷeḷe ke aolep iien koṃeañ round in kōmeañ ikōṇaan kapijuknen. Koṃeañ eṃṃool, eḷapḷọk jān tala men kein kōmij kaṃṃoolol kōn ami jutak likūmeañ ilo jerbal in ami. Ijeḷā ke eṃṃaan rej iar leḷọk ñan er, rej lukkuun bar kōṇaan bōk kuṇaer. Ikōṇaan kaṃṃoolol ilo etan wōj ikōṇaan kūtwōj eṃṃaan rej, tikōn rej, tikōn etin, aḷap in, rej jete naan me likao rein, jettoon im bar kobaikḷọk ilo naan in kaṃṃoolol waan rikaki Glenn kōn jerbal kein reṃṃan. Im kiiō ñan eklejia kōn program kein ami reṃṃan. Koṃij kōṃṃani im jab meḷọkḷọk kōn men kein. Bar juon alen, ejabwe naan ak āinwōt aṃ iaan ba tok ñan kōmeañ, rikaki rein, jar ko aṃ, naan in katak, naan in rōjañ, naan in kapilōk, koṃ kōmij katak koṃ raan bwe kōmin pojak ñan koṃ. Kōnke koṃ jeḷā ke eñin jerbal eo, kōmij jerbal āinwōt koṃ bwe koṃwin, kōmin āinwōt koṃ āinwōt ami jerbal. Jerbal eo eṃōj letok bwe kōmin likūri naan eo, jar kōn koṃ, pojak āinwōt ijin ñan kōṃṃane jerbal eo an Anij ilo bukot eo. Bar juon alen ilo etan baaṃle, ikōṇaan kobaḷọk ippān baaṃle an rikaki Glenn Ṃaiki, kōmro in, kab ajri in leḷḷap in jinōmro, koṃeañ eṃṃool. Leḷḷap rein, rej kōṇaan kōrā kab coordinator eo, im aolep department ko rekar kab kuṇaan, CA eṃṃaan, kab kōtḷọk ro, lukkuun eṃṃan, aolepen program. Okay, bar juon alen koṃwin lukkuun eṃṃool tata.